Abajo. La recita. Suma. Dale. ¿Quién dice yo? Dice. Es como la mamá del muerto. Llorar nomás para no dar café. El le hace como el rezandero. Uno rezar y rezar a ver si al último le toca la telera. No mames. Eso está cansado. Esa es mi limosna. Ahora sí.